Hola amiguitos, eso es Darío Aventura. Ya conseguimos leña, conseguimos la fogata, ya tenemos la fogata lista. Ahora hay que conseguir la salchicha y los bombones. ¡Sí! ¡Qué rico! ¡Qué rico! Deliciosos bombones, ya hay ¿verdad? borregos. Sí. A ver, Darío, enseña los borregos, Darío. Aquí. Mira, Hay uno bebé, mira. Ay, mira, hay un bebé allá. Sí, allá, es vamos al fondo. Sí, es cierto. Mira qué Vamos bonitos. al fondo, está bonito. Vamos a continuar, Darío. Vamos a ver qué compramos. Unos Sí. ricos bombones. ¿Qué es lo que más quieres comer? Allí. ¿Salchichas? ¿Y bombones también? Sí. Pues vamos a continuar. Ya se vino la Copa del Mundo, amiguitos. ¿Ya lo Sí, ya empezó el mundial, Darío. vieron? Sí. ¿Y qué vas a hacer para ver el mundial? ¿Ya viste el partido? Sí. ¿Quién va a ganar el mundial, Darío? México. ¡México! ¡Sí, México! Vamos a continuar. Vamos a buscar más bombones y más salchichas. Ven, mami, vamos. Mira, mamá, ¿ya viste? ¿Qué es eso? Miau, miau, miau. Tocándome. ¡Estás tocándome! ¡No estoy tocándote! ¡Ah, estás tocándome! ¡No te estoy tocando! ¡Tocándome! El aire es libre. Vamos a la tienda, vamos a la tienda, vamos a la tienda. ¡No! Ya encontramos varias tiendas, pero no hay ninguna. Ningún bombón, no hay salchicha. Ah, bueno, apenas vamos a ver si hay salchicha. Ya recorrimos casi toda la calle del planeta Tierra y no hay. ¿Cómo? Hasta en el Oxxo. No, mira, acá no hay bombón, acá tampoco, acá tampoco, acá tampoco. ¿Qué vamos a hacer? Pero bueno, No. ¿Qué vamos a hacer? Recorrimos todo. Yo creo, mami, que vamos a hacer popó de salchicha. vamos, pues. ¡Una cocina! Vamos. Bueno, que sí encontramos salchicha. No, aquí venden. Pero acá hay salchicha. Vamos a comer un bombón, pero que sí va a ver. Vamos. Vamos a la fogata y me compré una. Paleta. ¿Lo abro? ¿Qué es de tu paleta, Darío? Es de limón. Uy, qué rico. ¿Lo puedo abrir? Sí. Ya vinimos acá en la dulcería. Vamos a ver si tienen bombones. Yo creo que sí van a tener, Darío. Creo que sí, vamos. Es el último recurso, amiguitos. A ver si Sí. podemos tener bombones. Tienen que ver bombones acá, amiguitos. ¿Dónde? Buenas. Hay que preguntarle. A ver. Buenas tardes. Disculpe, ¿aquí venden bombones? Vamos a buscar bombones. Máquina, cuántos dulces. Muchísimo, Darío. Wow. Mira, hay paletas payasos. ¿Dónde estarán los bombones, Darío? Ay, Vamos a buscar los bombones, Darío. vamos. Wow, cuántas paletas. Mira, atrás hay más. ¡Hala! Mira, ahí son unas Topsy Pop Pero grandísimas. estas son mis favoritas más. ¿Así son tus favoritas? Sí, son mis Me favoritas. encantan las de menta. ¿A ustedes cuál es su dulce favorito, amiguitos? Dejen sus comentarios. Dejen su comentario para ver cuál es su dulce favorito. Sí. Uy, Vamos. qué delicioso. Ok. ¡Wow! ¡Cuántos bombones! Hay muchísimos, Darío. ¡Hala! De todos los sabores.
A ver, ¿a cuál vamos a llevar? Mira, hay de fresa. Ah, la de fresa. Mira, de colores. La de colores, estaría mejor. ¿Sí? ¿Te gusta? ¿Cuál la llevamos? ¿Cuál les gusta más, amiguitos? Mira, hasta hay unos azules, unos grandísimos. Mira, Darío. Ah, ¡Qué rico! hasta unos chiquitos, no tienen que ser gigantes. Sí. ¿Cuáles serán? Esos están muy chiquitos, Darío. Eso es. Sí, agarra esos grandotes. Sí. Hacen unos bombones grandísimos. Sí, señores. Ah, vamos. Miren, hay todos los dulces. Sí. Amiguitos, ya tenemos todo para la fogata. Los compramos unos bombones gigantes. Sí, vamos a ver qué tal saben, Darío. Vamos Sí. a hacerlos, vamos a quemarlos, va a ser delicioso. Oh, Muy deliciosos esos bombones, ¿verdad? sí. ¡Vámonos! Hola, chiquitines. Ya se hizo de noche, pero encontramos salchicha y estoy pataleando y pataleando. Vamos a ir a recoger piedra. Vamos. Ya tenemos estas piedrotas. Pesa un... No pesa. Neste. Pam, pam. Estoy muy cansado, mami? Sí, muy cansado. Vamos. ¡Ah! 3, 2, 1, ¡pam! ¡Guau! ¡Quedó increíble, Darío! Hola. ¡Guau! Ahora sí, Darío, tráete los bombones. ¿Dónde están? Ahí. Bombotes gigantes, brother. ¡Yupi! ¡Qué ricos bombones, ¿Te lo Darío! comen los 3? Sí, ahorita nos los comemos. A ver. ¿Tú los 3? Sí. A ver, pon una varita, mira. Mira que hay una varita. Mira, a ver, Darío, ahora sí. Prueba tu fogata. A ver qué Ese tal es está. tuyo, ese no es mío. ¿No? No, ese es tuyo. Perfecto, Darío. Pruébalos, a ver qué tal está. Ese es tuyo, mamá. ¡Ay! ¡Uy, qué rico! ¡Uy! ¿Ya se te antojó? ¡Ay, qué sabroso se ve eso, Darío! Pongo también. Ese es tuyo, es mío. A ver. ¡Qué rico! ¡Ay! ¡Se quema tu bombón! ¡Ah! Toma tu bombón. ¡Uy! Ay, salió una llama de Minecraft. ¡Qué rico! ¿Ese es tuyo? ¿Ese es mío? ¿Sí? ¡Ay! ¡Ay, ese es mío! ¡Qué rico! Pruébalo. Ahorita lo probamos. Está delicioso, amiguitos. Agárralo. Está sabroso. Amiguitos, acá está mi bombón. Ay, qué rico bombón. Así dice mi mamá la verdad, amiguitos. A ver, pruébalo, Darío. Es Ay, yo. Me encantaron. A ver, voy a poner otro. Es la verdad. Dice, Uy, qué rico. ¡oye! Ay. La mía ya se quemó mucho. La tuya se- ¡Wow! Se ve increíble, Darío. Oh my god. La tuya es Shadow. Oye, Sonic. A ver, ¿qué tal sabe? Con las esmeraldas. Cuidado, primero sóplale, amiguitos. Acuérdense de soplarle. Siempre acuérdense de soplarle. Ese Sí. es el punto más Importante. importante. 10 de 10. ¿Delicioso? ¡Delicioso! Sabe cabocho. Está todo negro, miren. Wow. Increíble, Darío. Pues igual queso derretido. Qué sabroso. Amiguitos. Ahora siguen las salchichas. Ay, qué rico. ¡Qué rico! ¿Tú crees que también se quemen las salchichas así como los bombones? No, yo creo... ¿Sabes qué? A ver, vamos a ver si prende fuego. Con mucho cuidado, amiguitos. Acuérdense que siempre tiene que ir junto con sus papás. No lo vayan a hacer ustedes solitos, ya que el fuego quema, ¿verdad, Darío? Quema, hasta ya casi se me mete una bolita de esos huesos.
Sí, quema muy feo, así que tengan mucho cuidado. Si lo quieren hacer, amiguitos, siempre traten de que sea junto con su tutor responsable, ya sea con su papá, con su abuelita. O con tu abuelo, con tu tío. Eso, sí. Uy, qué rico. A seguir comiendo. Y contamos cuentos de terror. Ahorita contamos. A ver, ¿quién cuenta un cuento de terror? Ahorita, en otra ocasión o de una vez. De una vez. ¿Tú la cuentas o yo la cuento? Tú cuéntalo, Darío. Ok. ¿De terror o un cuento? Pues de terror, a ver. A ver. Tú ya la conoces. ¿Cuál es? Te voy a dar. ¿Cuernos? ¿Dexter? Sí. Ay, no, da mucho miedo, Dexter. Nunca lo busquen. ¿No? Nunca lo busquen a Dexter porque si da un montón de miedo y no quiero que... ¿Quién es? Otro. ¿Otro? Bueno, pues a ver otro. Había una vez... Un búho. Ay, no, qué miedo. Ay, ni diga nada. Ok. Había una vez... ¿Un cuento o de terror? Dime. De terror. Había una vez una señora que rondaba en un lago ¿A poco? y esa señora se llamaba María. ¿María? Sí. Como perdió, tiene 3 hijos nada más. Ajá. Ay. Luego te regalo mi bombón. A ver, pues. Te lo regalo. Agárralo. Ah, Y esa señora se llamaba María. Esa existe. Yo Ajá. no me tuve. Y que tenía 3 hijos nada más. ujú. Primera salchicha. Perdió a sus 3 hijos porque se ahogaron, porque su casa se ahogó. Qué miedo. Eso es una leyenda que es de México. ¿A poco? Que se quemó su casa Ujú. y sus hijos murieron los 3. Dicen que esa señora... y que luego esa señora se llamaba María. Que luego se murió y se quedó una alma maldita. Y Se que quedó. luego dicen que se llamaba, y que luego se hizo como un fantasma. No, sí, estaba viva, pero era un fantasma, se convirtió en un fantasma, pero un fantasma vivo que tenía su alma, que Sí, tiene su corazón. ¿Has visto esos? sí. Y que luego se convirtió en uno de ellos. Ay, no, qué miedo, Darío. Me da Y que muchísimo luego- miedo. Le llamaban como la Llorona. ¿La Llorona? ¿Esa es la historia de la Llorona? ¿Sí? Ay, no. Y que luego le decían la Llorona. ¿Sabes por qué? ¿Te ¿Por qué? conociste de la Llorona? A ver, cuéntame el chiste de la Llorona. ¿Sabes por qué le llamaban la Llorona? ¿Porque lloraba mucho? Porque chilla mucho. ¡Ay, no! ¿Cómo lloraba la Llorona? Ay, mis hijos. Ay. Se cayó tu cerquilla. No lo vi. Pégale la otra salchicha, pégale la otra salchicha. Amén. Y que luego era la historia de... Tienen que es de México, ¿verdad? Mhm. Eran las historias de México. Historias de México. ¿Les cuento otra historia, mamá? Sí, a ver, cuéntanos. Si han escuchado esa historia, me dejan en los comentarios. Voy a decir el nombre, a ver si la atinan. A ver, ¿cuál? Es el charro... ¿Enmascarado? No, el charro negro. Ay, no, qué miedo. Es otro de las historias de México. ¿Así? Conmigo te toca. A mí es que yo no me sé ninguna. A ver, Invéntate. a ver. Invéntate uno. Ya sé. ¿Sabían que dicen que hay hombres que cuando es luna llena, mira, es luna llena como la que nosotros tenemos? Ah, eso no es luna llena, eso es la luna original. Pues es luna llena esta gordita. Bueno, dicen que a veces cuando hay luna llena y a veces oyes aullidos, tú piensas que son perros, ¿verdad?
Son lobos. Ah, bueno, o lobos, pero no son lobos. O sea, sí son lobos, pero en realidad son humanos. ¿Humanos? Humanos que se convirtieron en lobos por una maldición. Sí, dicen que es una maldición en la cual los hombres cada luna llena se dedican a comer. Y si te muerde un hombre lobo, te conviertes en hombre lobo. ¿Eso es existe o no? Ah, es una leyenda, puede ser verdad o puede ser no, pero da mucho miedo. ¿A ti te da miedo? Ah, sí, cierto. Con el otro día que era luna llena y escuché unos lobos ¿Ah, sí? que van diciendo ¡Mau! No se escuchaste que dije que maullando o algo así. ¿No oyen los lobos? Nah. No es que ya. Pues dicen que da mucho miedo los hombres lobos. Sí, Entonces, si alguna vez es luna llena y escuchan aullar a un perro o aullar, tienen que tener mucho cuidado, amiguitos, porque puede ser un hombre lobo. Uy, qué miedo. le haría unos cinturones. Unos cinturonazos, ¿cómo le pegarías así? Así. Ay, no me comas. Ay, pero que sea largo, mamá. Ay, no sé, Soy Sofía. Sí, ¿escucharon, amiguitos? Se escuchó bien feo. Se escuchó feo como un grito como like. Llorando. Ay, no, qué miedo. En serio, eso sí es en serio. No es falso. Yo conto. A ver tú. ¿En qué parte de la Llorona me quedé? Otra historia. Ay, que cuentan, ay, mis hijos. Luego olvídate de la Llorona. ¿Qué te dio miedo? Ya. Pero vamos a contar otra. ¿O por qué no contamos un cuento normal? Ah, bueno, pues está bien. Tú cuentas. Porque tú te sabes un montón. Había una vez un lugar muy lejano donde vivía un ogro. Es el Shrek. Ah, sí, no, entonces, no, radio, a ver otra. Había Es una el vez Shrek. Es el Shrek. un lugar donde Había un ogro Shrek. Y tenía su burrito. tenía su burrito. No, otra vez, Dijiste es un ogro. había una vez una princesa en un castillo muy alto. Es Rapunzel. Ay, Darío, tú te sabes todos mis cuentos. Ok, pues ya cuéntame. Yo no voy a vivir nada, amiguitos. Había una vez en un lugar muy lejano dos borregos. Uno se llamaba Pancho y otro se llamaba Pánfilo. Yo no se llamaba Sofía. Pancho y Pánfilo se querían mucho. Eran dos amigos se casaron. inseparables. No, porque eran dos borregos, Darío. Eran inseparables y había una vez en la que Pánfilo dijo, yo quiero viajar por el mundo, Pánfilo. Vámonos a navegar el mundo. Y entonces Pancho dice, no, vámonos hay que quedarnos aquí porque si nos perdemos Se muere. nos vamos a morir. Y dice Pancho, no, vámonos. Y los dos se fueron a la ciudad. No. ¡Ah! Ay, no manches, no. Y... ¡Ay! Otra vez se cayó. Ah, yo dio la salchicha. No me quedan 3 oportunidades. Ok, cuenta. Y teníamos Pancho y Pánfilo, fueron a la ciudad. Querían aprender lo que era la libertad. Entonces, Yo sabía que era. Pánfilo y Pancho se fueron a la ciudad a buscar la libertad. Y se encontraron con que el mundo era muy raro. Y vieron unos grandes camiones. Y nunca los habían visto porque siempre estaban
Eran borreguitos que nunca habían visto camiones, nunca habían visto carros. ¿Porque estaban enjaulados o cómo? ¿Dónde vivían? No, no es que estuvieran enjaulados. Bueno, o sea, vivían en un bosque. Y cuando llegaron a la ciudad, se sorprendieron de lo mucho que era de diferente La ciudad la ciudad, que había coches, había hasta incluso vieron un avión y dijeron, wow, qué buen avión. Y ellos querían, su sueño de Pánfilo es que quería ser... Pero van a tener clases, ¿no? No. No tienen clases. Ah, porque son borregos. No puedo ir a la escuela. Pero Pánfilo quería... Ah, te estás hablando de eso. Ándale. De esos borregos. De los borregos de ahí ya. Ok. Pánfilo tenía la idea o la ilusión de que algún momento él quería tejer suéteres de lana. Porque como tenían tanta lana, pues no sabían qué hacer con ella. Entonces ellos querían tejer lana. Y una vez pero era muy difícil. Primero tenían que irse a rasurar y lo primero que hizo Pánfilo fue irse a la estética. ¿Qué es estética? Es donde le cortan el pelo. Y ahí le pasaron la rasuradora. ¿Cómo se permiten animales? No, sí, en mi cuento sí se permiten animales. ¿En tu cuenta? Y el chiste es que le quitaron toda la lana y vio que le quitaron toda la lana y lo dejaron pelón. Bien pelón. A los dos. Pelón, pelo rico. A los dos lo dejaron pelón. Pelón, pelo rico. Y después dijo Pánfilo, bueno, hay que aprender a cómo coser los suéteres. Pero tenían pezuñas, entonces no podían tejer suéteres. No se puede. No se puede. Entonces lo que hicieron... No, es que con sus uñas se hicieron así. Entonces buscaron unos ganchitos y se dieron cuenta que sí podían hacerlo, nada más que decía costar un poquito más de trabajo. Y poco a poco empezaron a tejer sus suéteres. Y poco a poco se empezaron a tejer sus suéteres. Y entonces lograron poner su suéter. Y dijeron, wow, mira, hicimos nuestro primer suéter. Y tuvieron muchos suéteres. Pero las ovejas no se ponen en suéter porque tiene lana. Pero se quitaron la lana. Y se volvió un pelón, pero rico. Se puso pelón y ahora Pelo tenía rico. un suéter, lo pintó de rojo y ahora tenía un suéter rojo. Era una oveja con el suéter rojo. Estaría raro, ¿verdad? Una oveja con suéter rojo, ¿verdad, chiquitines? Y de ahí, pues se dieron cuenta que todo se podía, nada más que tenían que echarle muchas ganas. Por eso ustedes todo lo pueden, chiquitines. Si ustedes dicen que sí, sí se puede. Si ustedes dicen que no lo van a poder, pues no se va a no poder. se va a poder. Sí, entonces sí se pudo hacer y lograron hacer sus suéteres y lograron salir. Pudieron hacer una casa. Bueno, después me imagino que construyeron una casa con mucho esfuerzo y las ovejas fueron felices para siempre. Y fin, pusieron su puesto de... Tacos. No, bueno, también no podrían ser taquis, ¿no? No, pero pusieron su puesto de suéteres y cada que le crecía la lana, vendían muchos suéteres y con eso vivieron felices para siempre, ya que ese era su sueño. ¿Me toca? A ver. Uno normal. Ujú. Había una vez un ogro que se llamaba Trickfit. No, Daría. Broma. Había una vez una muchachita que vivía en fin. Es broma. Ahora sí, ya se viene la tarea. Una vez una mujer. Es muy lindo. Había una vez una mujer que estaba ahí paseando. Y su deseo es tener hijos. ¿A poco? Pero no, pero era muy bella y todos se querían casar y no se decidía, no. Y que luego esa señora me encanta. Sus sueños fue que tuviera hijos. Ujú. Y una hada vino y le dijo, ¿por qué estás llorando? Y la mujer dijo, mi sueño fue tener un hijo. La hada le dio unas semillas, Ujú. pero como un lobo dejó nada más una semilla ¿A poco? y se lo comió. Y que luego esa señora prometió cuidarla. Lo dio de comer, le dio agüita, le dio para que creciera.
y no eran plantas, eran sus hijos. Ujú. Y que le dio un montón de agua, lo cuidaba un montón a esas plantas. Y que el año que se estaba muy grandote, se hizo como una bola gigante. Y estaban como tapando algo y esos eran sus hijos. Hasta que un día vio como una por una arrancaba y venía piel. Se levantó muy fea. Pero vio que esa señora, vio que luego cuando arrancó el último pedazo, era su hijo. ¿A poco? Pero que se volvió una planta. Ay, qué bonito, le dieron un hijo. Ajá. Pero el problema es que un sapo mágico voló y atrapó a la niña y la secuestró. Ella quería hacer algo malo. Y que gritaba y se fue el sapo a buscar los secretos. Pero la niña, sin pensarlo 2 veces, se escapó y fue con su mamá. Wow. Y al último se vio en la historia. Y decir, bueno, amiguitos, ya se está acabando la leña. Entonces, muchas gracias por venir a ver nuestro video, ¿verdad, Darío? Sí, Espero que les haya gustado nuestra aventura del día de hoy. Síganos, denos un like, regálenos un like, por lo menos un año, porque tenemos 0. por lo menos uno, ¿verdad? Sí, por lo menos. Y ya nos vemos en otra siguiente aventura, Darío. Nosotros somos Darío Aventuras, ¿verdad? Adiós, adiós, adiós.